یک غذای سنتی. خب ببینم قابلمه بقیه مسائل انشالله فضا و تفضاده. Ellerim yüzüne. Oraya yağış yağır. İndi gələcək bura baba. Ya ben. İsmail ba mənə bir indi oturmuşuq qurdin. هم شروع شد و Nasıl yağacak ki de bak. Özüm poşetacak ki de. Abi ben dalını bir dənə var ha geçer düzgün. Falan sesleri dinle. O yanda yağırlar. بله Nə bə? Hətta çıxam da. عزیز به ساعت 10:05 شب رسیدیم. حتما موقعیت نجود که شهده واضح بالا اتالار ساعت 11:21 و جای همه شما عزیزان خالی. Hə. خب دوستان سلامی دوباره. امروز اومدیم قسمت دوم ولاگ در واقع منطقه میدان و منطقه گوردیک رو برای شما ضبط بکنیم. اتفاقی افتاد که ما روز دوشنبه همون هفته هم در واقع راهی همین منطقه شدیم و الان حدود ساعت 8:10 بعد از ظهر یا عصر و دوستان کم کم دارن آماده میشن که امروز یک غذای سنتی به استانبولی یا ما بهش قابلی هم میگیم میخوایم درست کنیم و همینطور کلا لحظات مختلف رو از این در واقع پیکنیک عصرونه برای شما عزیزان حتی ممکنه به شبم بکشه برای شما عزیزان تقدیم خواهم کرد. لطفا با ما همراه باشید و ببینیم بقیه برنامه به چه حالت اتفاق میفته. مرسی که با ما هستید. متشکرم. خب مراحل آماده کردن گابلی یا در واقع استانبولی هستش. دخترها دور قابلمه Aybərin. بله Aybərin. و Ağa denesene de birazdan bir sıkıntı. ببینم قابلمه بقیه مسائل انشالله. Abi mən məsələn bir dənə sual eləyəcəm. Sən بله buyurun. Gəl bir qulağın söz deyim də. دیده Abi qulağın harda? Qulağın burada. تشکر اونجا میتونم چش Gəl bura. Bəli? Yox, sabit bir dənə bir söz dedi. Mən cavab verdim. Sim ondan sonra göndər. Çəş. Olsa dinləyə kimi olar. به فضا و تفضاده. Qəbul etsəydin desin. Baba. Elə də. Yok da bir adam istik oldu yemin darıp atarım. O ne menada o da. Fatıma bu nə mənadır? Eski. Bizim evimizdə bir dənə pəti var bu. Kişiler. Fatıma nə mənim elə bizim pətimizdir da. Ne hey. Evize paymıştı oluyor oradan. Mama muallon. Ne yazın muallon. Və o zipərdən necəyimsən mən? Əllərim yüzünə. Yok yumrum bu böyle kalsın bir şart değil. Ver mənə bıçaq ver mənə. Ona göre bir tane. O yanacak. O yanacak. Maaşla kabaklanacak. Oraya yağış yağır. Hə, indi gələcək bura baba. Ya ben. O şiddetine ne yağır. Vay dede. Ben sakın ya da geçmedi. Tutaklamaya geçiyor bir. Tamam devam. Uşaqlar götürün. Son bilmiyorduk yani. Bahada cüzdanı. Həyyədən istəyirəm məsələn İsmail ba mənə bir indi oturmuşuq Qurdin ittifaqında. Burada Allah şahid. Baba da. No, bə gəlmişik bu gəldəbə bizdən necə Sandık gəldik postiye çık ya. Sandığı postuya qoyubsun. Ağa niyocu değilsen buraya getirende çıkanda sana zahmet vermiştim. Sen de koymuştun sandık postiye. یه باد بسیار تند و شدیدی شروع به وزیدن کرد و الان
همه دارن مجهز میشن که خب خلاصه Buna bak bir. اینم از تصویر من و با چیزا Yavşlar. Böyle çok mahsul kapatıyorlar. Bir şey bunlar sonra bir şey. Öyle derdi. Lazım ediyor. İndi böyle yeniden acı yalnız. Düzeldi seyir. بارون هم شروع شد و Ağlatırım بله onu. بچه ها هم آماده میشن که Nasıl yağacak şimdi? Bakalım. Özüm poşete şimdi. Abi ben dalını bir tane var. Geçer. Nasıl oldu ya? Ben. Birbirine ya abi. Falan sesleri bilen. Amriza, Bəli. itadan vardı gedəm sizin maaşı. Sən icazən yoxdur bə. Və sən özün rəhərsən də bə. Tamam balık gel. Yok. Şampiyonun sözüne bakmaz da hiçbir. و دوباره می‌خوره. نشید یا بیاد با چیزی داختر Soyur ya. dedi dağıta şimalı olsun. Hava منم که روز اول باختن خودم رو دیروز زدم یه مقدار بدنم درد میکنه و ببینیم که چی میشه. ببینیم من غذا کلا نشون میده که شدیداً این قسمت بارون میاد. Oyanda yağmurlar. بله Ve bunlar intizam. Yok gel yok da. این قسمت خیلی آوی Yo Ali. Oh, ثابت بیانه تو چی نبی بادم جانه دو جوی کنم ایوان Arıdan neden doğru göm adım kazav. اللهمه برام مانم Ama suyun abi al. Kasamın kapağı çıkar. Aman çok güzel. Sağ. Bak bana bir. Ben buna kadar mesaj yazma görmem. Biz de keramı sabahı sattık. Sabahdan hava xarab olmasın deyəcək. Bu mənim hava aşinasıya baxdım da bə. Hətta da çıxam da. Biraz yağ verə.
یا بیا جا بره abi beste de ha. Yok نگشه خب دوستان عزیز به ساعت 10:05 شب رسیدیم. مجبور شدیم از اون منطقه به خاطر باران شدید تغییر مکان بدیم و بیایم اینجا به قسمتی که بهش میگن رحیم لینچان. خیلی منطقه بسیار معروف و مشهوری است. انشالله یک گزارش کاملی رو از دانشگاه طبیعت یا همین رحیم لینچان برای شما حتما در یک ویدیو خاص براتون آپلود خواهم کرد. خب اجازه بدید که در این جابجایی مراحل رو با هم ببینیم و بعد ادامه پخت و پز رو ادامه بدیم و این ولاگ رو در آخر به پایان برسونیم. این سنتی امینات خان من بگویم والله من دایم bizim uşaqlar gəlləkim götürürəm bilələrlə. Fatıma موقعیت نجود qəşəhdir. Vazı bola uçalar. İnşallah saat 11'e yiyərik. شامده. خب و اما ساعت 11:21 در واقع این هم از گابلی یا استانبولی ما که بالاخره آماده شد و در واقع داریم همه عزیزان دور هم کنار هم نوش جام میکنیم و جای همه شما عزیزان خالی. Baba bırak. Sakın acıttı. Baba baba دوستان و این هم پایان ولاگ امروز ما هست. ساعت به وقت ایران خوی آذربایجان غربی ساعت 12:03 بامداد هستش و امیدوارم که این ولاگ هم مرتوجه شما عزیزان واقع بشه. خدا یاد و نگهدارتان، همیشه شاد و خرم باشید انشاءالله و ویدیوهای بعدی. خدا یاد ها o da باید بجی با Ödün de ödün. Sen kaçası top o değil. Ben boş ver ceza bağışlasın.